Asimnike nayo Mr Sangweni ithuba lokuba azibulisele ngokwakhe kumphulaphuli wayivukani community radio, then sokwazi ugawula siwarhuqa. Enkosi kakhulu apha e-studio, ndibulisana kubaphulaphuli bonke bevukani FM. Thank you so much. Nkosi kakhulu kuba uSangweni. Masibuyele kuwe ke esisinombuso ngempendulo yayo the Icons Journey Marathon. Ba ingaba kuthethwa ngantoni xa kuthethwa ngayo kwakunye ne-purpose yayo? Uma sithetha nge-Icons Journey Marathon, specifically the 400 Iconic Challenge, sithetha nge-foundation that focuses more on changing lives and community service. We do this through the sport that we love, which is running. We are a foundation and NPO that raises funds through donations. We get these funds ngokubaleka, if I can put it that way. Siyabaleka. So in this challenge we have 11 runners that are participating. Ingaba the Icons Journey Marathon, is it something you host yearly okanye into nje yalonyaka kwakunye nokuba how did it start? I-idea ngakasana yayosingatha this type of marathon, where did it come from? I would like to give that one to the visionary himself, Inkosi Mr Sangweni, Chief. Okay, Chief, masilindele kuwe Enkosi Chief. kakhulu umsasazi. No, i-vision yayikujonga imeko yabantwana basezikolweni ezisezilalini nezikolo ezisezilokishini. Sayibona ke ba kukho igap enkulu njengoba ke uxa wam usisinombuso seyitshilo. Wathi si-raise thina imali so that sivale la gap. Now xa ujonga nalapha ephondweni ke ngoku kukho le route yadeclarewa ngu-National Heritage Council, iroute esuka Alice uyoma ke enantsikeni eMthatha, ebizwa ngoba yi-Liberation and Resistance Route yase-Eastern Cape. So sibaleka ke kuyo le 400 kilometers, and sibaleka nje kuyo si-raise nezi funds. Once si-raise funds ke ngoku sitsho sibuyele ezikolweni ezilokishini nasezilalini nationwide, sidonate ke ngezinto ezifana nezihlangu zesikolo, sanitary pads nekit zesport every year since 2021. Sikunyaka ke wesithandathu ngoku siwusingatha lo mnyadala, because it's a celebration of our Eastern Cape's liberation. Okwesibini ke senza okuhle ngoba sithi sibalekela uraise imali for abantwana abakwi communities ezihlelelekileyo nezikolo ezihlelelekileyo. Enkosi. Nkosi kakhulu Chief, ndiyafuna uphinda ndiye kusisinombuso ndimbuze ukuba ingabe i-selection process for athletes to be part of a Icons Journey Marathon lena ingabe ziselectwa njani athletes, and how do they apply if mhlambi there are other athletes who'd like to join the initiative? The process lesiyisebenzisako to select the normally it's 12. We open our registration, we announce on our social media pages when we'll be opening and when are we closing, and then runners, they apply. There are questions that we ask Gulama applications from Wetu, of which they have to answer this question, but mostly because it's a long distance which requires endurance, we normally focus on ultra marathons, which is 56, or you've done e-comrades. You stand a chance to run this thing and finish it. Thank you so much Sisinombuso. Before siye ku-athletes benifuna nje unicacisele nje ngeroute ngenxa yexesha kuzonyanzeleka ndinikhulule. Ingabe iroute enithathayo or iroute that you take kuyo le 400 kilometers, which route are you planning to take for maybe abantu abarhalela unibona xa nibaleka apha endleleni? We started yesterday, our day one. We started at University of Fort Hare, Alice, and then we finished Fort Beaufort. And then we started today our day two Seymour, and then we finish at Waterdown Dam. So tomorrow is day 3. We will start at Waterdown Dam to Whittlesea. We are finishing our 42.2 kilometers Whittlesea.
Thank you so much siswami. Mfuna na kwi-athletes ke ngoku i-preparations that go into ulungiselela i-race loluhlobo 400 kilometers. It's a very long distance. What does it take as an athlete to make sure ba you fit for yonke la 400 kilometers, and also that to avoid injuries okanye ufumana i-injuries along the way? I-preparation yona ayonto ilula kakhulu, kodwa ke ngoba ke sizimbaleki eziqhela ubaleka, and lento iba mnandi ngoba iba semva kwe-Comrades Marathon which is 90 kilometers. So singena noko pha sinamandla amakhulu uba sinoko le distance singakwazi uyigqiba, so kuye kube lula kakhulu xa une mileage enkulu kakhulu xa uzobaleka umdyarho onjengalona. Ngabana kuwe siswami kunjalo, and also how are you finding the race so far okanye the journey so far? Ngiyabulela again futhi msasazi. So mina kimi so ngiyaxolisa ngizokhuluma kakhulu ngeSwati. Yeah. So mina kimi so ngibona nje is very good for now because aqeda ukusho ubhuti ukuthi it's easier because we are about to siqeda kubuya ku-comrade yethu nakuma ultras, so it's easy, imileage isekhona ininzi emzimbeni, so siya continue nangama supplement wethu lapha yana sagqibela khona xa si busy si prepare i-comrade na during the comrade. So ayisinikanga nje i-challenge kakhulu do our preparations. Thank you so much. Ngenxa yexesha I'll have to let you go. Kodwa ke sinqonelela impumelelo kuyi the Icons Journey Marathon. Sizawuphinda sinjonge. Ingaba iphela nini siswami ngomso today? Today is day 2, so they have to run 42.2 kilometers in 7 consecutive days. And on day 8, they are running 103 kilometers from Clarkbury to Mthatha Nelson Mandela Museum. So we like to appeal ukucela ma communities where we'll be passing Oxofi Mvama, Englobo, and khona la eKomani to be on the route where we are taking and support us. It's still a long way to go. Today it's day 2. We are going to day 8. Thank you so much Sis Nombuso. I'll be checking up on you guys ngibona ba ingaba ijourney yenu ihamba kanjani na. Kodwa ke ndiyacela mna nani siphinde sidibane kwixesha elizayo. Siyabulela. Thank you so much for having us. Bulela thina lo besinaye ke emnxebeni benguye ke uSisi Nombuso kwakunye neathletes kwakunye nechairman yabo ngaphayana kuyo ke the Icons Journey Marathon. Besixelela ke ngayo le great initiative bayiqhubayo kwelacala besitsho kuba basezo is still day 2 kodwa there's still a lot of other days ezizayo nalapho ke abantu abangathi bababone khona. Sibanqonelela impumelelo ke kulento inhle kangaka bayizamayo. Nzabaneni bachekisha ke nami kwelacala njengoba ngabe izinto zihamba kanjani na kwicala lapho kwakunye ke no update abantu ngayo ke the Icons Journey Marathon. Manibulele ke kumphulaphuli wayo afternoon drive yaseKasi, nibulele na ku DJ Abza ngonke ixesha lakhe kodwa ke mina nomphulaphuli ndiyacela siphinde sidibane ngomso pha kwingquthu le breakfast show xa niphathele ezinye ke inkcukacha ezithe vetshe ngazo ezemidlalo. Shabalala.